Aijja 14 tarík Novembor 2016, cómbare Arkanor thaim fóijoror agottú Mongdór uttore Londung, Kiyarbil, Mezinnaguna ar Gerekkali, Singirifara iínor mazé fóijoror agottú militari goillé dé woktór mazé becá bicí zulúm goijjé, ehóno gorát asé. Yíanolla tamám duniyait asé dé Ruáingga ókkol, hás gorí Bolibazaror elaka iínor mazé ehón ehón nozor rakíbolla bóliyaré bicí zorurot óiye dé yían zanaiyé. Militari goillé dé woktór mazé hodún guragara fuain ókkol ziín ratiya militari zulúm goré dé yíanolla farar manúic ókkol córiyaré táikke, ar ítara gór ókkolóttu mal doulot lizagói, gór ókkol furai di féle manúic no tákile, héen hoói kessú guragara fuain ókkol farar mazé soñi accíl. Hítara fóijoror nuás foredde tunár mazé militari zaiyaré guli maijjé, zeçé kessú fuaindór gaar mazé guli foijjé dé yiáno hóbor aiccé. Ar híya baade kessú fuain ókkol endila niyoliyaré endila hálor mazé zam maijjé ar oinno fara ókkolor mazé giyégói. Híyantu abbar Kiyarbilor mazé yó goillé, Kiyarbilor mazé yó uggúa Ruáinggar gaar mazé guli maijjé dé, guli foijjé dé yiáno zana giyé. Ehón ehón becá bicí musibotor mazé asé, hás gorí tamám duniyait asé dé Ruáingga ókkolóre, Bolibazaror elakar Ruáingga ókkolólla becá bicí duar dorhás goijjé, ar hítara ehón bicí musibotor bútore asé dé yiáno zana giyé. Giyói dé hailla lóti Bormá gormentottú zibá militari operecon asé ehón Mongdór uttore operecon gorér, ibáye endila teddíñ ókkol foóñsar dé óore yián zana giyé. Hás gorí teddíñor mazé lekédde ítara Bolibazaror mazé manúic ókkol bicí dolo óiye, hítara añáráre hángama goríbou, ar hítara lói mukabela goríbolla añáráttu saman zorurot ar militari zorurot héen hoiyaré óore pus gorédde yiáno zana giyé. Yíanolla bóliyaré aziya Bolibazaror elakar mazé militariye zendila giyói dé dui din lóti loiyaré zendila zulúm gorér, héndila zulúm goríbou bóliyaré Ruáingga ókkol bicí hóf dhoror mazé asé. Tamám duniyait Ruáingga ókkolóre e hóborgán yián ehón ehón zanai dibolla bóliyaré hoiyé. Aró ekkán bicí zoruri hóbor, ehón Bormá gormente hás gorí Ruáingga ókkolóre zulúm gorér, marer, dórer, furai der, nissó nabud gorí féler, iín beggúlun duniyar muúntu kessú kessú nozorot aiyédde yiánolla bóliyaré, iínoré cupaiyaré Ruáinggare zulúm jari rakíbolla hítara ze manúic ókkol loiyaré mukabela gorér bóli hoór, iín duniyar mazé honó ojudot nái, mogor Ruáingga ókkolóre zulúm gorát asé. Ehón héndila zulúm baki rakíbolla bóliyaré muúmikká duniyar muúntu sóbut dibolla, tará ze sóbut ókkol 9 Oktoboror lótiyaré loi nofaré, nofa, bilkúl wojudot nái dé tolla nofa, mogor hákikotor mazé masum ókkolóre banai banaiyaré héndila dhukumen ókkol banar, héndila ehón muúntu aró planin ókkol banaibólla bóliyaré hás gorí cútin saik gorá forer. Ar endila añáráttu zorurot óiye farar remmi reppa ókkol añáráttu edún edún manúic laibóu, héen hoiyaré kessú manúicoré dola gorí murá golaiyaré mari félaiyaré héndila dhukumen banaibóu dé yián Ruáinggar kessú murobbi ókkolé zainné dé híyan tamám duniyait asé dé Ruáingga ókkolóre, hás gorí Arkanor bútore asé dé Ruáingga ókkolóre zanai dibolla bóliyaré dorhás goijjé. Ar giyói dé dui din age yó helikoptar loi ar lonca mari dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol mariyaré Ruáingga ókkolóre dorbodor gorí félaiyé. Ehón foijjonto bilor mazé ar gudám mure endila zoñlor bútore hodún Ruáingga lac ókkol asé dé yián hoói nofaré, mogor ítara ze hátiyar gin maijjé iínor mazé becá bicí Ruáingga duniyaittú giyégói dé yián zana giyé. Ehón híinoré cupaiyaré rakíbolla bóliyaré hás gorí Mongdór uttore ziín néki mamela gorér iínoré Mongdór doine yó héndila kessú mamela ókkol aníbolla bóliyaré saár, zeén Mongdór doine Godusóra hoóde fara híyanor mazé farar remmi reppa ókkol kessú dhakiyaré ehón hítarattú zorurot óiye héen hoiyaré 100 foijjonto maincóre fothú maijjé ar dola goijjé. Hítararé taráttu lagedé tunár mazé dhakibóu héen hoiyaré odharó goijjé. Ehón manúic ín Luma nozaibólla bóli Ruáinggar murobbi ókkolé mocuwara diyé. Hás gorí farar ziín néki óicoromu ar remmi reppa ókkol asé, ítarattu e mamela iín becá bicí zoruri sóolonsa, ziín fura Ruáinggar uore manúic ínoré mari félai baade ítara accám basumma ókkol hóraf manúic iín héen hoiyaré dhukumen banaibólla bóliyaré fura hítara purogram plan loiyé dé yiáno Ruáingga ókkolé zani faijjé. Aró hás gorí ehón Mongdór doine endila Moppara ókkolór Mogor ziín burá ókkol asé, maiyafuain ókkol asé, gurafuain ókkol asé, iínoré ziín BGB fulic ókkol asé, hítara tulíyaré nemre kunái nemrer mazé lizargói, ar Mog ókkolóre uskai dedde. Ehón ziín manúic ókkol eçé góille hítara tuáñráre maribóu héen hoiyaré Mog endila Ruáinggar hélaf uskai di diyaré Mog ókkolóre yó endila Ruáinggare zulúm goríbolla toiyar gorédde yiáno zana giyé. Hás gorí ehón arekkán bicí zorurot óiye dé, ze fara ókkol Mongdór uttore ehón furai diyaré sóuwan foijjonto fara sáf goríyaré tobá gorí félaiyé. hé fara híinor manúic ziín zane asé, híinoré ehón arekkán endila dhákor oinno fara, ziyán néki bilor mazé dhoór mikká farar mazé gólaiyaré ar hé farar manúic híin loiyaré foijjonto mili zuliyaré hondila gorí táa foribóu de yián, ziín bárkule fara híinor manúic ókkol asé, endila bidecór mazé itaráttu bicí zoruri hítararé modot gorá foribóu, ar hítarar hóbora hóbori raká foribóu, ar hítarallá bóliyaré zoldittú zoldi zeéngorí fare héngorí hánar fínar entezamó bicí zorurot óiye. Ehón aijja 4 din foijjonto óiye de manúic híin uáicca tirícca ze manúic zane asé, ehón ar endila bilot endila dánor bútore gudám mure fanír mazé zedin helikoptar loiyaré maijjé, hédin honnúa hon hálot óigiyoi goi héen hoi ekzone arekzone tuwai nofadde manúic ó becá-becí asé. Ziyánolla kessú kessú manúic ókkol endila dháke dhuke fara asé de híinor mazé góli táikke, ar hás gorí héçe yó góli góli militari zulúm gorér, ziyánolla bóliyaré hítara farattún keéngorí niyoli bicí húciyaror sañte niyola foribóu de yián zanaiyé. Ar hás gorí hítara niyolede woktór mazé bilor mazé gudár hañçít rastar mazé uottú helikoptar loi ar nisottú duróttu loinca ókkol loi mari mariyaré Ruáingga ókkolóre hótom gorér. Ar hás gorí bilor mazé ze manúic ókkol ehón hótom ói zargói, ítararé tuwaiyó nofar, siríf laccín tuwai fadde. Yiánolla bóli becá becí húciyaror sañte niyolon sáde yiáno zanaiyé. Ehónor hóbor eddúr. Mumkin aró noya noya hóbor loi aiccúm.